What's up, guys? Yeah. We're back at it again today. Now we a go separate man from boy. Right. Yuh hear di big chat? Shadow, yuh hear di big chat? Yuh hear di bossy chat? This a one a dem who a di real champion. Yuh notice seh mi nuh eat nothing from morning? Alright. Now today, we inna di KFC line now, and my son bet mi. Where yuh money deh, Chad? My money inna mi pocket. Mi nuh see di money, yuh know. No, my money inna my pocket. My son bet mi seh him can eat off more KFC and eat it faster, yeah, than me. Now mi have a grinder inna my stomach, yuh know. Wait a minute. Who are you? Yuh nuh come from planet Earth, man. Yuh hear di big bossy chat? This a nuh like Sunday with di fish dem, yuh know. This a nuh like Sunday. So we buy 12 piece a chicken. We buy 12 piece a chicken. So mi a go eat a five piece, and Chad a go try eat a five piece. Annie seh she want two piece if she lucky. I'm not in the competition, if she lucky. So this a it. We inna di line now. See di line deh? See di line deh? We order already. See it deh? We inna di KFC line. But we order a bucket a chicken already. Order a bucket a chicken already. Order a bucket a chicken already. But why dem a move so? Bucket a chicken. Mi nuh know. Yeah, nervous. Yuh see mi get nervous. Bucket a chicken. Mi get nervous already. No, Chad, yuh nah win, yuh know. So today we have Chad and Dwight. See, nobody know. Almost everybody pon Team Chad. Everybody bet pon Chad. Because we know seh Chad a di nyammer. But di thing is, mi can't lef out mi husband, mi haffi go pon him side. Are you, nobody come pon mi side. 'Cause yuh only come pon mi side 'cause yuh just sorry fi mi. Mi don't want to look bad, exactly. 'Cause everybody seh Chad a go win. But a yuh a go win. A yuh a go take it. Then of course a mi a go win, Nanny. Mi haffi support yuh. Mi can't lef yuh. So, no, that would be very disrespectful and rude. Mi shoulda order five biscuit in. Yuh hear about biscuit? I didn't know seh yuh can't even manage di chicken. I bet yuh mi haffi go eat off two piece of him. Yo, Arvil did one day, yuh know, but boy, Arvil a go miss it. Arvil seh him haffi go finish work 8:30. 8:30? He that late, man. Yeah. Late. No, Chad, yuh can't. Yuh notice seh mi nuh eat nothing from morning. Mi nuh eat nothing neither. What mi? Mi nuh eat nothing. Well. Yeah, drink that Ensure deh. Drink your Ensure, man. Put up the Ensure. Let mi just make. Yuh know, no bun and cheese too. Want to drink Ensure. Yeah. We have fun, yeah, if I do it. No, but I come by your team. Drink it, man. Yuh haffi drink coffee. So, yuh see, 2 minutes from morning, mi just a, yuh know, get your stomach ready. Yeah. Prep up your stomach. No, Chad can't win, yuh know. Okay. Chad, how much money yuh have deh? Everybody have a bet pon Chad. Where yuh money deh? Show mi yuh money. Money inna mi pocket. Let mi see it. Chad know seh him a go win, so him nuh need. 5 grand. Where yuh money deh? Where yuh money? Yuh nuh have it inna yuh bag? No, man, I can't even know. Five pon one and five pon one. Chad, where yuh money deh? Put in yuh money. No, just put five pon any five. Just put on any five. Any five fi mi. Any five. I mean, that too spicy, though. Barbecue mi order, yuh know. From Jennifer, let them go, nobody can run. Yeah. So how much is it? Chad, a three piece that over deh already. So now mi next price, mi a look for. Look at the box them properly. No? It's the biggest one. Mi a find them out. So, Chad, why yuh tek that likkle wing deh? So nuh spicy? Two piece original and the extra. Order weh yuh want. Mi order weh mi want. Yuh know, yuh eat like chicken, like. The wing dem, man. Yeah, dem big so, Chad. No, that a so dem fi stay, man. No, mi have big one too. And it, give mi mi five big piece, mi five piece. One, the four pieces, remember seh we have extra people. All right. All right, put four, put four, put four, put four. Four, four. Yeah. So yuh have four deh so, Chad. Line out four up deh so fi mi. Piece of me. The wing, eh? Any four. Hey, go on, go on, go on. Check out fi do it then first. Yeah, what yuh need? What yuh want? Put mi any four over deh so. I just see one. Listen, man. Mi a match up. leg. Right. Dem know dat. Mi nuh eat thigh. Mi nuh eat thigh. Mi nuh eat thigh. Yeah. Mi nuh eat thigh. Put dat man fi Dwight. Put it fi Dwight. I want you to put dat in a Put dat man. Put it down, man. I'm sorry fi yuh. And you have to find another flower. My share. What is? Thigh. Mi nuh eat thigh. Mi nuh eat thigh. Mi nuh eat thigh. Yuh can't give dem one person too wicked. That enough fi Dwight. No, yuh nuh want original, a barbecue, all yuh want. Put anything in dem, man. Anything. Yeah. Yuh wicked, no. So 50 can piece dem. Every can piece dem. Alright, alright. Oh God, no. Alright, dat a four. Alright, come. Weh yuh cup a drinks deh? Drinks deh? Cup in deh? Yeah, man. See drinks deh, man. Hold this. Hold this. What piece here? It's okay. Yeah. Have a phone. So three piece left fi mi and Paul. Mi sure seh wi a go get out a weh deh pon dis. Out a fi Dwight. Wait, wait, wait. Mi know mi get out a fi Dwight. Out a fi Chad. Dwight, yeah, please. Everybody give up on poor Dwight. I want to be a Dwight turn mi. But if Dwight turn mi, mi lose. The champion is, you know what? Champion. Yeah. What now? Champion. What now? What? No, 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 no. Wait, if that, Oh, God. Alright, come in. You ready? Yes, so this is the moment of truth. Alright, where's that breakfast? Sorry, sorry. I see the other fries. You take off all your watch. Mi seh, give mi a little rag. And Sheila, they all give me for you. Alright, you ready? Yeah, so zoom in on the chicken dem. After three, so four, four pieces. So finish dem fast, alright? You ready? After. Get set. Go. Come Dwight, come Dwight. Bro, something for your side. That's your gunshot. What you doing there? Yes, KFC challenge. Father and son. Oh, wow. Dwight throw one bowl already. Go, baby. All who seh Chad. Dwight can't win. All who seh Chad. Dwight, take your time. No matter rush. You see how Chad is taking time? Chad look comfortable. Dwight, just relax. Relax, baby. Dwight bug. This is the moment of truth. The video not supposed to long, you know. I think they would have done already. Okay, I done finish. No, meat deh pon it, meat deh pon it. No, no, no. Finish, finish, finish. Come, baby, come, come. Everybody deh pon Chad side. Couldn't. I have to go pon my husband side. Oh gosh. Well, I check right. Baby, don't full up your mouth, your belly and the soda. My bed. Paul, who yuh seh? Team what? Team Chad? No, mi nah really give up the best thing. Oh, no, mi think yuh seh that. And Miss Pam, who yuh seh? Team Chad. Team Chad. All right, so mi seh Team Dwight. Wow. Can't left him out. She want to one another. This one I'm used to have video though. See, you know what funny. No more you there, bro. Come, baby, yuh do good. Yuh do good. You're doing good. Chad a go on now, but come, baby. Chad, yuh nah eat the chicken dem, man. Yeah, man, yuh have to go back on dem deh. Yuh see what Chad do? Eat the harder one dem fast. First. A likkle wing him have left. Yuh see, unu give Dwight two wicked big piece of breast. Unu two, no. Four big piece, check that true. No, but the breast hard. Di first time fi eat. Cause it dry. All when yuh eat di bone, yuh Dwight nah go down. True. Yuh tek wid nuff bone, yuh know? And dat chat smart. Dat's why mi never give Dwight di breast. Tek wid nuff bone. Cause Chad don't get no breast, yuh know. Come, baby, come, baby, come, baby. Di Dwight hot. Chad have whole pon meat over yah so, yuh know. Mama, dem seh. Go over deh. Chad haffi go back over deh so, man. Dem a go charge yuh fi dangerous bite and attempt to swallow. Dangerous bite and attempt to swallow. Zoom in. Chad? Yeah, man, Chad have too much. Yuh have whole pon meat over deh so, man. Whole pon meat. Come, baby, come, come, baby. Why yuh have meat pon yuh bone? Dwight, don't! Jeez! Go like pigeon. Come, Dwight, come, man. Now watch Chad. Dwight, Chad a recycle. Chad done. Dwight, yuh have meat. Dwight, yuh have meat, seriously. And then mi like, Annie deal wid di thing fair, yuh know. Fair and, yeah, fair and square. This look like a thigh. And then mi look, man. Yuh nuh look so good, Chad. Look like a thigh, man. Wait, I feel like all of this. Baby, don't offer me to know. Cause mi know yuh. Yuh delicate, although yuh look big. No, sir. No. Let me do it, yeah, you know. You can come and do that, yeah, no, bro. Come, Dwight, hurry up, no, man. A thigh. A thigh. A thigh. Oh my God. It's a thigh. Alright. So we finish now. I don't know mi win already, yuh know, so, yeah. Why yuh work that out? Eh? Why yuh work that out? Cause mi swallow my last piece of chicken before yuh. No, mi win. A mi win. Oh. No, mi eat half my own before yuh. No, sir. No, sir. Mi eat half all of my own and plus mi drink six cup of Coca-Cola drink. Di last piece of leg weh yuh left pon di table. Di end part pon di table. Di end part. Yeah, that, I shoulda eat that. Well, alright, guys. We finish now. And it was a tie. Weh yuh seh, Miss Pam? Yes, yeah. Pod? Pod, remember? Yuh know, Pod. Yuh know, mi a lose, yuh know, mi bet pon Chad, so mi a seh Chad win. No. To me, it was a tie. Yeah. A tie. Mi seh tie. Tell yuh what happen now. Mi go do like when Pam and I seh, yuh win, but mi nuh lose. Yeah. Him win, but mi nuh lose. Eh? Yuh a go win, yuh know. Oh, mi? No, yuh a go lose. Because what yuh know? Annie seh tie. Pam seh tie. Oh, yuh seh win? But mi seh win. But fi dem vote, more than fi mi. Right, right, so it draw. Oh. It draw. A tie, tie. Yuh know, no, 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 no. Fi dem vote. So, so we outvote Paul. We outvote Paul. Yeah, so we win. We outvote Paul. No. Tie. It's a tie. Alright, yuh know what we a go do now? We a go mek all our subscriber dem comment. Right. And tell we who win. Everybody love mi already. Eh, everybody love, I love it. It's a draw fight. A draw. Yeah, no, we mek dem comment and tell we who win. All right. Exactly. Yeah. I'm not with that. Yeah, this again, brother. You don't do it again. We pop already, yeah. Alright then, that's it. So, oh, I remember mi did a eat fries and dem ting deh before we start this. Yeah. A year bad luck. And coleslaw and all dem something deh. It nice. Belly full, yuh know. Remember, when it done, yuh know, and mi belly full, yuh know. Yeah, my belly full before we start. But remember, mi a drink. I mean, Ensure Plus. No, that's Ensure. Ensure too. Yuh know, no, no, I was on Dwight, so mi nah go tell a lie fi yuh. Sorry. Yuh drink Ensure Plus. Listen to me. Mi go pick up. The Ensure yuh left inna the car, mi drink out some as I drive up right there, so. But Jesus, him coulda do it fi true. Him go back inna the car. So yuh know, so mi stretch cross. Come inna the car and take up. But Jesus. Why yuh put it in there? Eh, eh, ah. Ah. Alright then.